Kia ora whānau, uh, Wax here. Uh, just want to give a big shout out to all the MCs that have been making the effort and taking their time to uh, tautoko the wero. Uh, that's the 7-day Māori, Māori Rap Challenge. Okay, all in te reo Māori, but um, seems to be a bit hard for everyone to, to um, actually complete the 7 days. Uh, because you know we all have mahi, we all have other things to do. So just to make it a bit, a little bit realistic instead of unrealistic like it's been, um, I'm going to turn it in from, I'm going to change it from a 7-day Māori rap challenge to a 7-week. I know it sounds a little bit harder, but it's not harder. Instead of 1 rap per day, 1 rap per week for 7 weeks. Now here's the changes to the rules. There's only 4 rules now. Yep, there's that one. 7 days, 7 weeks instead of 7 days. Rule 2, 1 rap per week. Rule 3, 16 bars or more. And rule 4, all in te reo Māori. That should have been rule 1 actually. So I'm going to do my day 6 one, even though I've missed out heaps of days. Katie Pai, this is my number 6 rap. So whakarongo tonu mai, mātakitaki tonu mai, tautoko te kaupapa, hikina te reo Māori, karawhiua. He wero tukuna nōku kia Aotearoa, ko te hiahia noa ki te rongo i ngā kupu e rere kau ana i te ngutu teretere, he whakataki rotarota me te huarite, ama te reo Māori e kawea te mana ki ngā tini taringa o te marea. Tuatahi ka mihi ki te Ariki, ki te Atua nāna ngā mea katoa. Tuarua he mihi ki ngā kaimatakitaki, ki āku kīwaha, ki āku whakataukī, karawhiua ko ngā ora o te ao Māori, ko te mana o ngā tūpuna, ka whakataki ki te pae ipurangi hei kawe ki te ao, kia rongo pai ai i a manu o te wao, he Māori ahau, he uri rangatira, nōku tēnei whenua, nōku tūpuna i whakatere waka, tōku whakapapa i pōkea te moana nui ā Kiwa ki te whenua haumako Te Ika a Māui, Te Waipounamu ahu mai tawhiti, mai i Hawaiki Rangiātea Rarotonga, ko tāku manu waiwai kai kapua. Tae mai ki Aotearoa nui ā Kupe, hanga tūahu ki te whakamoemiti ka tauhā te papa ki raro nei, arā, ka tauhā te rangi e tū nei, ka tūhura te katoa ki tōna whenua, ki tōna awa, tōna maunga me tōna ake mana, nā reira e te iwi Māori, piri ki te whakapono, he mana rangatira tāhau tuku iho, tukuna te reo rangatira kia rere ki ngā taumata hei ārahi i ngā mahi, kia tipu ake ai mō ngā uri whakaheke hei whāngai i te reo kia kore e mate. Mai i te hiku o te ika ki Rakiura, tera hāmama mai taku reo rangatira.